Fakafōtunga ʻoku fai e folaha leka. Pea ʻoku tau ʻi Hahake, tau ʻi Hihifo, tau ʻi tuʻapuleʻanga, tau ʻi motu. Ko ʻene ongo pē folaha ʻoku tau lele kotoa mai. Ko ia ʻoku ʻoatu e fakamālō hounga ʻaupito kiate kimautolu. Kole atu ki he tau hoko atu ki he faiva fika ua ʻa e Katolika. DJ, tuku mai ha afe fasi, kae ʻomai ʻetau faiva ki loto. Mālō. Katolika, 5 minutes. Kae kole atu ki he tauʻolunga Siasi Tonga Tauʻatāina. Kole atu ki he Siasi Tonga Tauʻatāina ke ʻomai ʻetau tauʻolunga ki malaʻe he taimi. Hokohoko taimi. Kole atu kātaki pē Katolika. Kiʻi miniti pē 5. Kae fai leva e tauʻolunga Siasi Tonga. Tau fiefia ai pē ʻi he ʻEiki he ʻoku taha ʻetau tui, fakafetaʻi. Fakaafe fakalāngilangi. Tangataʻeiki faifekau, kau fakaafe kotoa pē. Ko ʻeku kau tauʻolunga eni, naʻa mau lele mai mei Haʻamoa. Siasi Tonga Tauʻatāina eni. Ka mou meʻa mai pē ki ai. Mālie tamaiki. Tonga naʻe toki ʻosi. Ko ʻetau kātoanga, ʻoku fuʻu fiemaʻu pē ke ʻi ai haʻatau ivi. Pea hūfanga pē fakatapu, te u kole molemole pē ki he faifekau Siasi Tonga Tauʻatāina. Tangataʻeiki, ke ke anga lelei pē muʻa, ka ke tāpuakiʻi ange e meʻatokoni kuo fai hono teuteu ʻe he kōmiti, ke fai pē hano fakaivia ʻo e matelie ke fakakakato ange e kātoanga ko ē. Mālō ʻaupito. Pea ka hili pē ʻa e tāpuaki ʻetau meʻatokoni, kole ki Navai, ko ʻetau fakaholo ʻilo ʻe fai ia ʻe Navai ʻi he hoʻatā ko ē. Mālō. ʻOtua Māfimafi, ko koe pē ko ʻemau Tamai fakahēvani ʻa e ʻAfiona. ʻIkai tuku e fatongia ia ʻo e tangata, pea mo e fatongia ʻo e vaivai, ke mau toutou ui atu ki he mālohi, pea mo ui atu ki he tumutuʻa. Mau fakafetaʻi pea mau fakamālō, makatuʻunga ko hoʻo ʻofa ē, hā pē ia ʻi homau lotolotonga. ʻOku mau ʻi he feituʻulaʻā fakaehoʻatā ʻo e ʻaho, ke ʻafio mai ʻa e fiefia ʻoku fai, ka ʻoku mau fakatokangaʻi hake ʻoku ʻi ai e meʻa mahuʻinga ke fai hano fakahoko koeʻuhi ko e moʻui ʻo e sino. Fai ai e hanga atu ki he ʻAfiona, ʻafio mai ko e fakaafe fakalāngilangi ē, kae ʻumaʻā foki kau tauhi fānau, sea e kōmiti kae ʻumaʻā e kau maulaka. Ko e fānau ē mo e toʻutupu, mau hanga atu ki hoʻo ʻAfio, ke ʻafio mai, ko e ʻofa ē kuo hapai mai. Ko ʻemau lotu, fakamolemole ʻa hoʻo ʻAfio kae fai hano tāpuaki ʻa e ʻōfani, kinautolu kotoa pē naʻa nau fai fatongia ko siʻonau kakava, ʻe Sihova, fai hano tāpuaki hoʻo ʻAfio. Lava ʻilo e fakalāngilangi, mau toe ʻinasi mei ai, mau ʻai siʻamau ivi, koeʻuhi ko e toenga e fatongia ʻi he ʻaho ko eni, mau kole eni ʻia Sīsū pē ko e ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. Pea fakamālō ki he tangataʻeiki faifekau. ʻAi ke anga lelei kae tali e ngaahi kole ʻoku fakahoko atu. ʻOku kole atu DJ, foʻi fasi kakato, kae ʻomai ʻa e fakaholo ʻilo ʻo e hoʻatā ko eni mo ʻetau kātoanga. Siasi Katolika Navai Folaha.com. Tā, tā. Ko e ui atu eni ki he kōmiti ʻa e Society. Kōmiti ʻa e Society, ka ʻoku ke ongona e ui ko eni. Kātaki mai ki he tēniti ko eni, kae lava ke fakakakato hotau ngaahi fatongia. Mālō, mālō. Kole atu ki he kōmiti. Kole atu ki he kōmiti ke ofi mai ʻaupito ki he tēniti ko eni, ko e ngaahi, ko ʻetau ngaahi fatongia ke fakakakato. Mālō Navai. Fakamālō ia pē punake. Mālō mo e vale ia tama, mo e ʻofa fānau, mo e ʻofa lotu, mo e ʻofa folaha. Mālō e fakapale lahi. Kala ki DJ, mahaki konga fasi. Fakamāpopo ake mau talu. Ka lahi pē. Haʻu mai fetuʻutaki mei he Katolika ʻoku ʻikai pē ke ʻosi e fiefia ia. Pea ʻoku toe e faiva ia ʻe 22. Ka te tau ʻai pē ʻe ua. Ka tau foki ʻo teuteu ki heʻetau misa efiafi. Pea ko ia ʻoku toe tau fakameʻite ʻe ua ʻi he fānau ʻa e Siasi Katolika. Pea ʻomai pē haʻatau konga fasi ke ʻomai ʻaki ʻetau faiva fika ʻuluaki. Fakamāʻopoʻopo leva ʻetau kātoanga. Pea tāpuni leva ʻe he Katolika ʻaki e faiva fika ua. Kei fakamālōʻia ai pē Tamai ʻo e langi, he ʻaho fakakoloa ko eni. Tau kei fiefia ai pē, he ʻoku taha ʻetau tui, fakafetaʻi. Kau ʻalu au mo manatu. Mālō. Faiva ʻe ua ʻoku toe mei he Katolika, ko e ʻuluaki faiva ē. Ni mou meʻa atu. Ko e tamaiki, naʻe toki fakafolau mai pē mei Tahiti. ʻOku ʻoatu e fakamālō makehe ki siʻi kau fakafofonga mei he kōmiti ki he ngaahi siasi. Fakamālō kia Pāsepa kae ʻumaʻā ʻUna ki he Katolika. Fakamālō kia ʻAinise kae ʻumaʻā Saia ki he ʻAhofitu. Fakamālō kia ʻAholotu kae ʻumaʻā ʻAhea ki he Siasi Tonga. Fakamālō kia ʻAuhia kae ʻumaʻā Lolo ki he Siasi Uēsiliana. Fakamālō kia Maʻata kae ʻumaʻā Kealoha Tuivai ki he Siasi Sīsū Kalaisi Kau Māʻoniʻoni Ngaahi ʻAho Kimui Ni. Mālō tamaiki, mālō e ʻofa fatongia, mālō ʻofa folaha. Ka tau kolosi mei ai ki he fakameʻite ʻo e hoʻatā ko. Mālō, mālō. Fakamālōʻia pē punake. Mālō e teuteu lahi, teuteu fakaʻofoʻofa. Ko ʻetau fakaʻofoʻofa mai ki he tōmui ʻetau maʻa lali ʻo e hoʻatā fakakoloa ko eni. Ka kole atu ki he DJ, mai pē ha foʻi fasi kakato. He kuo tau maheni. Pea kuo kamata ke vete ngataʻa hotau hua. Kuo fakatapu. Kole DJ, mai ha foʻi fasi kakato, kae teuteu mai fakameʻite tāpuni ʻo e hoʻatā ko eni. Mālō. Mālō, mālō. Pea ʻoku kei fakamālōʻia ai pē kāinga siʻomou kei kātaki ke tau fakamāʻopoʻopo ʻetau kātoanga ʻo e hoʻatā ko eni. ʻOku kole atu ki he fakameʻite tāpuni ʻo e hoʻatā ko eni, ʻoku mou maʻu pē pea mou tuku mai. ʻO ka hili pē e fakameʻite ko eni, te u ʻoange leva e faingamālie ʻo e fakaafe lāngilangi ke ne fakahoko mai, ke ne tuku ha koloa maʻa e sosaieti, kae ʻumaʻā ʻa kitautolu kotoa pē ʻoku tau lōnuku heni he hoʻatā fakakoloa ko eni. Ka hili pē ia, ʻe fakahoko leva ʻe he sea ʻo e sosaieti ʻa e lea fakamālō. Pea te u kole ai pē ki he faifekau ke ne anga lelei, kole fakaʻosi pē, ka ne kelesi pē ʻetau kātoanga ʻo e hoʻatā ko eni. Mālō. Kei fakamālōʻia ai pē fānau e Siasi Katolika. Fakamālō atu ki he taʻahine punake, ʻAne Vakaʻuta, kae ʻumaʻā siʻi fofongaʻi faʻē, mo e kau poupou kotoa. Fakamālō atu ki he ongo fakafofonga mai ki he kōmiti, Pāsepa Malafu kae ʻumaʻā ʻUnaloto Veatuku. Mālō. Ka tuku pē muʻa ke u tuku, ke u fakamālōʻia ʻa e siʻi kāinga ko eni mei muli, kuo aʻutaki mai ʻa e tokoni. Tokoni sēniti ki he uike kātoanga ʻa e Sosaieti Toʻutupu Folaha ki he taʻu 2020. ʻOatu e fakamālō kia Soana Muimuiheata mei Nuʻusila. Soana mo e fāmili, mālō ʻaupito. Pehē ki he palesiteni kau mēmipa ʻo e kalapu Tapuhia ki Nuʻusila. Mālō e ʻofa, mālō e tokoni. Pehē ki he tamasiʻi ʻOlo Peleki, Shannon Frizzell, mei Nuʻusila. Mālō Shannon e manatu, mālō e ʻofa. Pehē mo e tokoni kuo aʻutaki mai meia Toloa Mataele mo e fāmili mei ʻAositelēlia. Mālō. Pea kia Feleti Maka ki ʻAmelika. Mālō e manatu, mālō e ʻofa ki faʻitoka, mālō e tokoni. Pea mo Liuaki ki Waikiki, ki Hawaiʻi. Mālō ʻaupito e ʻofa, mālō e manatu. Fakamālō atu ki he kāinga ʻi muli. Mālie. Katolika. ʻOku mahino mai, ʻoku teʻeki pē ke ʻosi. Ka ʻoku kole atu, toe kiʻi foki pē ʻo teuteuʻi fakalelei e tāpuni, kae tuku muʻa e faingamālie ko eni ki he fakaafe fakalāngilangi. Ke ne tuku mai haʻatau koloa. ʻOsi pē ko ia Katolika, toe fakafoki atu ke toe haʻu foʻou pē ʻo tāpuni ʻetau kātoanga. ʻO tāpuni fakalelei mo fakamāʻopoʻopo ʻa ʻetau kātoanga. Kātaki. Kae tuku muʻa e faingamālie ko eni ki he fakaafe fakalāngilangi ke ne ʻomai ha fakalotolahi ki he sosaieti pea mo Folaha. Mālō. Mālō atu, kae meʻa atu ki Mahoa. Ko e kole pē ke u hūfanga he ngaahi fakatapu kuo ʻosi fakahoko atu ki he ngaahi lea kimuʻa. Kae ʻatā ki he motuʻa tuʻa ni ke fakahoko atu ha kiʻi fakamālō. Te u fiu he fifili pe ko e hā hono ʻuhinga ne faifai ange ai pea fakaafeʻi au he sosaieti ʻe toʻutupu. He koeʻuhi ko e motuʻa kita ʻoku ʻikai ke u poto he lea, ʻoku ʻikai ke u poto he faʻahinga meʻa. Ko e meʻa pē ʻoku poto ai e motuʻa ni ko e kini vao. Ka nō puli ha mo maka savea ha feituʻu, mo ta meʻa te au, ko e meʻa pē ʻoku poto ai. Ko e meʻa ki he lea mo e ngaahi meʻa pē hā ʻataʻatā. Kae kehe, ka ʻoku ou ʻoatu e fakamālō lahi ʻaupito, ʻaupito ki he Sosaieti Toʻutupu, ʻenau fakahoko ʻa e meʻa ʻoku hangē ko ia ʻoku tau mamata ai he ʻaho ni. Ko au foki ko e taha ia he kau, tau pehē pē ko e kau taha. Mānava, tau ake pē ki Folaha ni. Pea ne taimi ke u sio ha meʻa pehē ni talu e tupu hake Folaha ni. Ki faʻu taha ʻa e kau talavou, mo e kau finemoui, mo e fānau. ʻO hangē ko ia ʻoku tau mataʻia ʻi he ʻaho ni. Pea ko ia ʻoku ʻoatu ai e fakafetaʻi mo e fakamālō ki he sea, mo e tokoni sea, sekelitali, mo kinautolu ʻi he Sosaieti Toʻutupu, he fai ha ngāue ʻaonga pehē. Ko ʻetau mahino foki ʻetau kolo ʻatautolu, meʻa pē ʻoku ʻiloa kitautolu ko e paʻu mo e ngaahi meʻa pehē. Ka tau fakafetaʻi ʻi he taimi ni, tau sio ki he ngāue ʻaonga ʻa e toʻutupu, faʻu taha ʻa e kau talavou mo e finemoui, ʻi heʻetau kolo. Pea tau fakamālō ai. Mālō ʻaupito e Sosaieti ngāue lelei fai. Pea ʻoku ʻikai ke u loto ke ngata ai. Pea ʻoku ou loto ke hokohoko atu. Hokohoko atu ʻaupito, ʻaupito ke fakahoko. He ʻoku ʻi ai e kiʻi malakalaka hatau kolo. Meʻa kotoa pē ʻoku kiʻi malakalaka. Ne u lele atu he uike ʻosi pē ki he tānaki tuʻunga ʻe Tonga Hai. Pea naʻá ku fiefia lahi ai. Taha e fānau tama Folaha. Ka tax ʻi fomu ono ʻa Folaha. Naʻá ku tau fiefia tau ai. Ka fiefia lahi ʻo ia ʻo e. Pea ʻi fanafana mai te au ʻa e sea fakalāngilangi. Kelipi, Folaha ia, ʻio, Folaha ia. Tau fakamālō ai ki he tau ia ʻoku fai, ʻomi ai pē hotau tokotaha ke ʻilo hake malaʻe ako he ako malu atoa. Ko ia, ʻoatu e fakamālō ki he Sosaieti, pea ʻoku ou fakamālō foki ki he tauhi fānau kotoa pē, ʻomi hoʻomou fānau ki he Sosaieti. Pea ʻoku tau sio holo meʻa ko e pau, ngaahi meʻa pē ʻi hotau kolo ni, pea ʻoku tau fakamālō ai. Ko ia Sosaieti, ke u poupou pē ia kimoutolu. Hoko atu. Hoko atu hoʻomou meʻa ko ia, pea ʻoku tau tui te tau aʻu ki he lelei malanga ke tau. Mālō e maʻu koloa pea fakafetaʻi. Ka ko e kamataʻanga. Te tau maakaʻi e ʻaho ni, ko e kamataʻanga eni e ʻepoki foʻou ʻa e Sosaieti. Te tau fai eni, pea te tau fai ʻo lahi ange he hokohoko atu. Ko e kiʻi Folaha e Lotosiʻi. Fakafetaʻi ʻEiki. ʻOku kole atu ki he Katolika Navai, te mau fakapaleʻi kimoutolu ke mou tāpuni ai leva ʻetau kātoanga. Kae tuku, ʻe hili pē ko ia ʻe fakahoko atu he sea ʻa ʻetau lea fakamālō, pea ʻe kelesi tuku ai pē he tangataʻeiki faifekau ʻa ʻetau kātoanga. Kae tuku pē muʻa ke u fakahoko atu e fakamālō ki siʻi kāinga ko eni kuo nau ʻofa mai ʻa e ngaahi sēniti ke tokoni ki he kātoanga. Mālō ʻaupito Soana Muimuiheata mo e fāmili ki Nuʻusila. ʻOfa lahi atu. ʻO pehē e fakamālō ki he palesiteni kae ʻumaʻā e kau mēmipa e Kalapu Tapuhia mei Nuʻusila. Mālō e ʻofa. Mālō e manatu. Pehē ko e fānau tama ko Shannon Frizell. Mālō ʻaupito Sēnoni. Kae ʻumaʻā Toloa Mataele mei ʻAositelēlia. Fakamālō kia Feleti Maka ki ʻAmelika. Kae ʻumaʻā Liuaki Maka ki Waikīkī. Mālō e ʻofa, mālō e tokoni. Ki he pule kae ʻumaʻā e fāmili ʻo e MCR ʻa Nuʻusila. Mālō ʻaupito e ʻofa, mālō e tokoni. Pehē kia Ellen Manuʻatu mei ʻAositelēlia. Mālō ʻaupito e ʻofa. Ko Ellen Manuʻatu, ko e ʻilamutu ia ʻo Kātoa mei Nukuhetulu. Mālō Nukuhetulu, mālō e ʻofa. Pea kia Heleni Poulivaʻati Tohi ki Vainī, Folaha, Nukuhetulu, pea mo Kauvai. Mālō ʻaupito Heleni pea mo e Sunshine Randall ʻa e tokoni. Kau kole atu ki he kāinga he ope, naʻa ku talanoa mo e pule ʻa Western ʻoku toe ava pē ʻauhu. Mahuata e ʻofa, mālō e ʻofa, mālō e tokoni. Kole atu ki Navai, tuku mai ki konga fasi ki Navai kae ʻomai ʻa ʻetau fakameʻite tāpuni ʻo e efiafi ko eni, pea te u paasi leva ki he sea, ke ne fakamālōʻia ʻetau kātoanga ʻo e ʻaho ko eni. Tau fiefia ai pē ʻi he ʻEiki, he ʻoku taha ʻetau tui, fakafetaʻi ʻEiki, mālō. Mali, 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 tamaiki. Kole ki he kau ʻenisinia ko ē ʻa Navai ke fakafononga mai fasi. Kiʻi mamaʻo e nofoʻanga ko ena ke Bluetooth mai foʻi fasi. Mālō Navai. DJ, tuku mai pē ha faʻahinga fasi ʻa kau laka ki loto ki he ʻo tāpuni kātoanga. Mālō. Mālō muʻa tamaiki e ʻofa, mālō e tokoni. Kae ʻumaʻā ʻetau live stream. Mālō e nau ʻave ngaahi ʻata falalaʻanga, ngaahi ʻata ʻoku fakaʻofoʻofa ki he kāinga ki muli. Mālō e tokoni, mālō e ʻofa. Tā pē pea ngali ko e tāpuni. Mālō, mālō. Ke fakamālōʻia e peisi kāinga ʻofa ko eni ki he Sunshine Randall mo Helen Tohi. Ellen Manuʻatu mei ʻAositelēlia, MCR mei Nuʻusila, Liuaki Maka mei Hawaiʻi, Feleti Maka mei ʻAmelika. Toloa Mataele mo e fāmili mei ʻAositelēlia, Shannon Trisell mei Nuʻusila. Ki he kalapu Tapuhia ki Nuʻusila, kae ʻumaʻā Soana Muimuiheata mo e fāmili mei Nuʻusila. Mālō e ʻofa, mālō e tokoni, mālō e manatu ki ʻapi. Mālō e peke punake kae ʻumaʻā siʻi ngaahi fofongaʻi faʻē, mou loto lahi, mou loto māʻulalo ke mou fai e teuteu lahi ko eni. Mami, これは Bolukra? Ahai, pakatukari ake yomi Bolukra. Ayo, mami. ʻIo, ko e kalasi ena ʻe taha ko ē. Ko e mokopuna ena ʻo Lupe mo ʻIoane. Ko ʻene ʻaho pē ʻauhu, ʻoku ou ʻalu ki Western, ko e ʻofa mai ʻena kui. Mālō, mālō. Ka ʻoku hoko pē tamasiʻi ke kau hihifo ʻe tolu. Mālō, mālō. ʻOatu e fakamālō. Kae tuku pē muʻa ke u ʻoange ki he sea ke ne fakakakato atu e ngaahi fakamālō. Sea ʻo e Sosaieti Toʻutupu ʻo Folaha, feliuaki he lotu taulanga. Mālō. Kole ke u hūfanga pē ʻi he fakatapu kuo ʻosi hono haofaki pē mei muʻa. Kae ʻatā moʻoku ʻa e faingamālie ko eni ke fakakakato hoku fatongia. Mai kāinga. Tupouleva, kāinga Alofi, kāinga Matafā. ʻOku houngaʻia ʻeku moʻui ʻi he fatongia kuo fakaʻinasi ʻaki au ʻi he toʻutupu loto Kaiano ʻi he taʻu ko eni. ʻOatu heni ʻa e fakamālō loto houngaʻia moʻoni ki he Sea, pe ko e Fakalangilangi ʻo e ʻaho kātoanga ko eni. Pea hangē mai ke lava ʻo totongi homau moʻua ki he kau paionia ʻo e fonua ko eni. He ko e ʻaho ni, ko e ʻaho ia ʻoku Sea Fakalangilangi. Ka ko e ngaahi ʻaho kuo maliu atu, ko e ʻaho ia ʻoku tuʻu tafaʻaki ke pouaki ʻa e fatongia ko ia ʻoku tau aʻusia he ʻaho ko eni. Sea, ʻoku ʻoatu ʻa e ʻofa moʻoni pea meiate au pea mo e kōmiti. Fakamālō loto houngaʻia ʻi he tokoni, ʻikai ke ngata pē ʻi hoʻo fakahinohinoʻi kimautolu, ka ko hoʻo tokoni ke fakalavalava e ngaahi fatongia ʻoku tōʻomoʻomo ai homau nima. ʻOatu heni ʻa e fakamālō makehe. Neongo ʻoku ʻikai ke ʻi heni ʻa e fakafofonga Fale Alea vāhenga Tongatapu. Neongo ʻoku ʻikai ke ʻi heni ʻa e fakafofonga Fale Alea vāhenga Folaha. Ka ʻoku ʻi ai ʻa e fakamālō loto houngaʻia moʻoni ʻa e kōmiti, kae ʻumaʻā ʻa e toenga e fānau ʻo e toʻutupu ki he ngaahi tokoni fakapaʻanga kotoa pē ʻoku mou fakahoko, malava ai e ngaahi fatongia ʻo e ʻaho ko eni. ʻOatu heni ʻa e fakamālō ki he tangataʻeiki faifekau ʻi he Siasi Tonga Tauʻatāina, Vahenga Ngāue, ʻi he tali neongo ko e fungavaka eni ko e fai fatongia. Kuo lele ʻa e faifekau ʻo muimui ʻi heʻene sipi ke fakakakato e fatongia ʻo e ʻaho ko eni. Faifekau, fakamolemole. ʻI he tōnounou e fai fatongia. Ka hūfanga pē ʻi he loto maʻa mo māʻoniʻoni, ʻoku lave ai e kātoanga fiefia, lave ai e toʻutupu ʻo e kolo tupuʻanga. He ʻikai te u fakasiʻisiʻi hoku fatongia he ʻaho ko eni. He ko e ʻofa ʻoku fai he ngaahi faʻē, ʻofa ʻoku fai he mātuʻa, tupunga ai ʻa e fiefia ʻa e fānau toʻutupu pea mo e kātoanga ʻo e taʻu ko eni. ʻOku ʻoatu ʻa e fakamālō ki he lea ʻuluaki, taʻahine ko Siokapesi Mone, ʻi he hisitōlia mahuʻinga naʻa ne tuku mai, fānau, ke tau ʻilo hotau tupuʻanga. Mālō ʻaupito ʻa e ako ʻoku fakahoko he ʻaho ko eni ʻemau ʻinasi. ʻOatu heni ʻa e fakamālō ki he kau taki lotu ʻoku nau poupouʻi ʻa e ngaahi toʻutupu, ngaahi potungāue talavou, lātaki, potungāue akoako, ʻo e ngaahi fungavaka ʻo e siasi kotoa pē. Moʻoni e lotu hā ia he ʻaho ko eni. Fakafetaʻi ai hoku laumālie. ʻOku ʻoatu ʻeku fakamālō ki he kau punake, tuku taimi, kae tuku homou kotoa ke akoʻi e fānau ki he maʻalali ʻo e ʻaho ko eni. Pehē ange mai naʻe maʻu ha meʻa feʻunga. fakamālō he ʻaho ko eni. ʻOku ʻoatu heni ʻa e fakamālō ki he taha kotoa pē, mei he toulekeleka ʻo aʻu ki heʻetau fānau valevale, ʻi he pouaki ʻo e fatongia pea mo e maʻalali ʻo e ʻaho ko eni. ʻOku ʻi ai ʻa e fakaʻamu. Neongo ʻeku meimei senituli, vaeua senituli, ʻikai ko e senituli. Neongo ʻeku meimei vaeua senituli ka te u kei toʻutupu pē au. Kae ʻoleva, ko au pea mo hoku tokoni te ma toʻutupu taʻengata pē. Kae ʻoleva ke kakato homa fatongia ki he toʻutupu e fonua ko eni. Ko e fakamālō heni kia kinautolu ʻoku nau fakahoko ʻa e ngaahi ngāue fakatekinolosia, ko e live stream, mou hanga ʻo fakahoko atu e kātoanga ko eni ke siʻi lave ai e kāinga pē mei he ʻotu muli. Ko e fakamālō heni ki he DJ ʻe tā e ngaahi fasi. Ko e fakaʻamu pē toe tā e ngaahi fasi toe mālie ange ʻapongipongi. Kimuʻa ko ē pea ʻosi e fakamālō, ʻoku ou toe fakaongo atu. ʻOku ʻikai ko e ʻosi eni e kātoanga. ʻApongipongi, taimi 8, kuo tau ʻosi maau ki he malaʻe soka ʻi Veitongo. Taimi 9, ko e kamata ia e laka ʻo e polokalama sipoti ki ʻapongipongi. Fakamolemole, ʻe ʻikai ke toe fai ha tōmui, hangē ko e ʻaho ni, he ko e polokalama ʻapongipongi ʻoku toe lōloa ange he polokalama ʻo e ʻaho ni. ʻOku ou kole atu fakamolemole ki he ngaahi timi sipoti, taimi 8 tau kakato ki Veitongo. ʻOku ʻi ai e pasi ʻe ua ʻoku totongi ʻe he kōmiti e toʻutupu, ʻe mavahe ia pea mei Folahani ʻi he vahaʻa ko ia ʻo e toe kuata ki he 8 pea mo e 8. Pea mahalo ko e kiʻi fanongonongo pē ia ki ʻapongipongi, kimuʻa ko ē pea ʻosi ʻeku lea, ʻoku ou ʻoatu eni ha fakamālō ki he ʻōfisa kolo pea mo ʻene kau polisi fakakolo ʻi he tokoniʻi ʻa e polokalama ko ia ʻaho ni. Pehē foki ki he puleako ʻo e GPS Folaha, ʻi he fakaʻatā mai ko ia ʻo e malaʻe ni ke fakahoko ai ʻa e kātoanga faiva toʻutupu ki he taʻu ni. ʻIkai ke ngata ʻeku fakamālō, ka ko e fakaaʻu ʻeku fakamālō ki he fānau toʻutupu ʻoku nau tuʻu tafaʻaki ke fakakakato ʻa e ngāue kotoa pē ʻa e toʻutupu. ʻIkai ke haku ivi, pea ʻikai ke u lava tuʻu tokotaha. Ko ʻeku kōmiti ko e ʻā maka moʻoni. ʻOku ou ʻoatu e fakamālō loto houngaʻia meiate au. Leveleva e malanga kau tatau atu. Fakamāfana. Pea ʻoku kātoanga mo hono tutuku, he ʻoku ʻosi hanga pē ʻe he sea ia ʻo tā hotau palani ki he 2021. Ka ko e ʻosi eni, ʻe toe lahi ange heni. Kae tuku pē muʻa ke u kole ki he tangataʻeiki faifekau. Ko e fakaʻosi pē eni siʻeku fakahelaʻi ko ē he hoʻatā fakakoloa ko eni. Ke ke anga lelei pē muʻa, ka ke tuku haʻatau tāpuaki, ke tau mātuku ʻaki mei he pangai ko eni he hoʻatā ko eni. ʻOatu e kole fakamolemole meiate au kae ʻumaʻā siʻeku timi mei muʻa ni. Telia naʻa ʻoku ʻi ai ha ngaahi fakafōtunga tō ki tuʻa. Ke mou, ko e potopoto pē ʻa Niumui, ko e vale pē ʻa fānau. ʻOku ʻi ai e ʻofa lahi atu, tauange ke mau maʻu ha ʻaho fakakoloa mo ha ʻaho fiefia ʻi he ʻaho ni. ʻOfa lahi atu, mālō. Mālō ʻaupito. Teʻeki ke fakaʻosi ʻetau polokalama he ʻaho ni, ʻoku ou fakamolemole pē ki he fakalāngilangi naʻa ngali kiʻi fakalōloa e kiʻi meʻa ko eni. ʻOku ou fakamālō pē ki he sea e kōmiti. Koeʻuhi ko e fiemaʻu e motuʻa ni ki he ʻaho ni. ʻOku ou sio he polokalama ko e fatongia kakato ʻapongipongi. Ka ʻoku ou tui ko e meʻa pē eni ia mei he ʻEiki. ʻI He naʻa ku haʻu he ʻaho ni ko e haʻu pē au ʻo sio. Ka ʻi hono ʻomi au ko ē ki he fakalangilangi ʻoku ou fihia. Pea ʻomi leva e fatongia ni, ʻo ʻaho kakato he ʻaho ni. Pea te u toe ʻaho kakato ʻapongipongi. Ka ʻoku ou ʻilo ko e meʻa mei he ʻEiki. He ʻoku ʻi ai ʻemau malanga mautolu ʻapongipongi mahalo. Finangalo pē ʻEiki ke u ʻai ai leva he ʻaho ni. Ka neongo ia, ko e hā pē ia ha meʻa ia ʻeku sipi. ʻE feinga pē ke lava. Ka ko ia ʻoku fai fakamālō atu pē meiate au kae ʻumaʻā siʻi kau taki lotu. Mālō siʻomou kei fiemaʻu kimautolu koeʻuhi ko e ngaahi fatongia ko eni. Pea neongo ʻikai ke meʻa mai ʻeku fanga tokoua, ʻoku ou maʻu kakato ai pē au, maʻu lahi au he ʻaho ni. Fai ai fakamālō atu kiate kimoutolu. Ka tau fakaʻosi, ʻOtua Māfimafi, ko e hā ke mau fakalongolongo ai. He kuo mau mātā e ngāue fakaofo kuo ke fai, fai e feohi ʻo fai he melino, fai he feʻofoʻofani, fai he taha, pea ʻoku mau ongoʻi ʻoku meite tangata ʻi loto he ngāue kuo fai ʻe he ʻAfiona. Ko e hā ke mau longo ai taʻe fai homau fatongia, hono fakamālōʻia ʻa e ʻAfiona. Naʻe fai e lotu atu, koeʻuhi ko e ngāue lahi ko eni ʻoku fai ke fai hano fakalaolao mai ʻa natula, pea fai mo hono fakafaingamālie. Ko e houa, ʻoku lava e fatongia. Pea fai e fakamālō lahi atu ki Hoʻo ʻAfio, makatuʻunga ko hoʻo kau. Kapau naʻe ʻikai te ke kau, ʻe fēfē ʻa e ngāue mo e fokotuʻutuʻu ʻoku mau fai. Ko ia ʻoku fai ai e fakamālō atu ai ki Hoʻo ʻAfio. ʻAfio mai ko e fakalangilangi ē. Kae ʻumaʻā foki e sea e kōmiti mo e kōmiti. Kae ʻumaʻā foki e tauhi fānau. Kae pehē ki he siʻi fānau ʻoku nau fakameʻite he ʻaho. Fai ai e hanga ki Hoʻo ʻAfio. Tuku pē muʻa ʻe ʻOtua ke tāpuaki ʻaki kimautolu kotoa. Makatuʻunga ʻoku mau ʻi heni ke mau poupoua ʻa e ngāue lelei ko eni kuo fai ʻe he sea ʻo e toʻutupu pea mo e toʻutupu. Pea poupou ia ʻe he tauhi fānau. Fai pē hanga ki Hoʻo ʻAfio, ko e fakaʻosinga ʻemau ngāue. ʻAmanaki ke mau tutuku, ke mau lotu ʻave hao kimautolu ko homau ngaahi folofola. Fai ai homau tauhi, pea fai ai homau tataki. Fakafoki ʻa e langilangi ki he ʻAfiona. ʻO liʻaki ʻa e meʻa ni kotoa pē, ʻia Sīsū pē ko e ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Pea ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni, maʻu ʻa ho ngaahi ʻaloʻofa ni kimautolu ni pea naʻa hili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Mālō. Mālō. Kāinga, ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe maʻu, ko e koloa pē ʻa Tonga, fakamālō. Mālō.